Uanoni start ka·gen. Aro grass cup dal·aiba, ia dal·bee dal·aiba, ia ne. Ia, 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 ia. Hello, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon ia West ID vlog-ona. Angni bimingkon Nikus Sangma minga. Anga da·alde ia brother Lasmanni channel-ona re·baa. Ia Williamnagar Memo Lake-ona re·baemna chinga gronggrikaha. Ian gnigipa changna chingni gronggrikani ong·enga. Da·alo chingni ia Memo Lake-ona re·baani miksonganide, da·o re·baenggipa November-ni 18 tariko ia Memo Lake-o milsi pesusianiko ong·atenga. Aro ia peatenggipa organizing committee da·al iano na·tok watna am·enga. Beben iano na·tok gitchamrangan bilongen bang·a. Na·simang video-rangoba nikanggen. Gitchak, rimit, gisim, tangsek dakgipa na·tokrangan bilongen bang·a. Indimangba manderangna mesokataina da·al pickup gni na·tokrangko ra·baenga aro re·baenggipa November-ni 6 ba 7 tarikrango aro changsatai quintal 5, quintal 6 na·tokrangko ra·baemna ino wataigen. Demna ia fishing competition-o on·enggipa prize-rangara skanggipana lak 4, gnigipana lak 2, gittamgipana lak 1, brigipana 70,000 aro bongagipana 50,000. Demna iani entry fees-ara 3,000 sakbrako aro consolation prize-ba Group A, Group B aro Group C donga. Group A-ora sakbongana 20,000 ka·e on·enga. Deming Group B-ora sak 15-na 15,000 ka·e on·skaenga aro Group C-ora sak 40-na 10,000 ka·e on·enga. Una agreba iano lucky draw-ba donga. Lucky draw-ni prize-rangko anga gualengaha. Indiba ia screen-o na·simang on·atgen, on·atbo brother mo screen-o lucky draw-ni mebarangko, prize-rangko, ticket-ni damrangko anga gualengaha. Angade da·si an·tang video-nade agan man·ahachim. Nengman jemangan milsi pena gong·a, gisik nanga, re·babo na·tokrangde bilongen bang·a. Na·simang video-rangoba nikanggen. Mandenan kensrangja on·tisaba mo. Mande ja·bi knahon batesa charurobaia mande chisa maina ia Memo Lake-o skangonin manderang rona chona re·bagiparang bang·ani gimin. Cha·anirangko on·emna na·tokrangko nia indigen iano donggipa na·tokrangba maming daken mandenade kensrangja. Indiba da·o November-ni 18 tarikosa bachan bachan sokangen saniba okchi, saniba kraichi, saniba me·dikchi mo. Da·ode bisong mandenade maming dakeba kenjaenga. De, anga da·o ia brother-ni angna video introduction-ko tariatbonani gimin anga ia video-ni intro-ko tariataha. Nisoenggipa sakantikon mitela. Da·ode na·simang ia brother-ni video tarigiminrangko joljol niangaiboha, na·tokrangko, bini agananirangko, bel·belanirangko mo. De. Chingni dongimin salde ticket, offline ticket-ko palna gita November 17-ni salni 11 bajioni donaha. Aro ua somoionin an·tangtangna biapkoba uano sticker on·gipako tape kange donangna gita man·gen. Chakgiparangna gochakna gita feet 1 atarang chinga chel·grike on·gen. Jerangan gona salsa skang re·barachim advance uarangna chinga tuchak bamchakna gita ia biaprang bang·en donga. Ia an·tangtangni tent house-rangko ra·baeming bisong iano tuchak bamchakna gita man·gen. Biap bang·a aro una agreba toilet-rangkoba chinga ua school-ni toilet-rangko chinga bi·e donmanjok, arrange ka·e manjok. Da·o ia jerangan ia Memo Lake-ko visit ka·na re·batokachim, uamang beben cha·aniko on·ronga, indiba chinga 18 tarik, November 18 tariko fishing ong·genjokona, una skang antisana kingkingde chinga cha·anina danarangko, nina re·bagiparangkoba danarangko on·na gita beng·genok aro salwal iako chinga da·onin nitimitenga. Ia na·tokrangko iano jerangan na·tok dongsoachim aro jerangko na·tokko watgenchim uarangkoba darangba cha·una gita man·jawa. Aro una agreba uarangna dana on·e kal·akna gita chinga salsnina kingkingde chinga namen salwal manderangko dongen. Unigimin danarangko on·e bisongko okatna gita man·jawa. Iano dongsogimin na·tokrangba aditan bang·a, bilongen. Una agreba chinga kg 1000 watdapgen. Ton 1. Grass carp, bang·bate grass carp-ko watgen, aro una agreba ru alamala donggen mo. Grass carp aro ruko watgen. Rimna ripengrang ian parking ne. Parking-rang bilongen dal·a. Nambaita gebol gari dona sika, dona gita man·aigen. Ia gimikko dona gita man·gen. Jemangan salsa skang re·bagen, na·song tunaba free, skul nokrangba donga. Community hall-rangba donga. Go tuna gita aram se suk·e man·aigen ia field-rangoba. Da·ode mikkara wajaengjok, tent ra·bagenchim ong·ode. Suk ong·e jinma kekak kekak tuatna gita man·gen. Memo Lake-ni ian napchakram biap. Ai, skul nokrangba donga, tuna gita man·aigen, bisong arrange ka·naba donga. Tuna salsa skang re·bagiparangnade. Memo Lake ian. Memo Lake-ni angle-rangde iarangan. Dike dakaia pokride. Bilongen nama, gonaba bilongen ga·sua, sukba ong·a, chinga baita chang ong·ijok goata rikat. Indiba na·tokrang bilongen ia na·tok gitcham dongsogiparangde bang·ade bang·a, dakpile wekwakpile bang·ane, indiba chikna neng·a. Chikja. Indiba uni gimin da·o na·tok watapna gita am·enga. Tonsa watgen ine aganenga, baditana sokbaa da·al nina. Unigimin chirangba dongkaia, an·ching nina re·na da·omo. Ia chirangniba biaprang namen ga·sua, sukba ong·a, ian tourist spot ge·sa ong·a. Manderang bang·arangan nina gita re·baenga ia Memo Lake-ko. Roaba rotoa biaprangba. Ian jal·ang ba noktoponi je na·tok nina rikgipa nok ian ong·a. Ianode goat rongja. Ianode bilongen man·riken gona. Indiba iarangonide gona gita man·aimo. Iarangonide. Iarangonide ian angle, Memo Lake-ni angle ne, ripengrang. Iarangan. Grass carp-rangba dal·a dal·a bang·a, da·o manga nika. Kg 5-rang ong·nokon grass carp. Indiba ian ua na·tokrang cha·gen cha·jagen, agana man·ja. An·ching na·tok watarangkoba nigen da·o. Baita kg, baita quintal watachim. Demne paksarangchi, hai, uarangonan manchan gonade man·aia. Gram 8, gram 9-rang nanga. Iako gonade gram 10-rang. Jemangan gona sikengachim na·song re·babo, goebo. Maina na·tokrangko bang·e wate on·enga an·chingna. Biapde iarangan dal·a dakpile. Suk ong·e gona gita man·aigen an·ching. Maming disturb-rangko man·jana gita nika anga. Hai, jal·angoni da·ode na·songna mesokatna gita sikenga. Maidake dakachim Memo Lake-ara. An·ching niange ra·na. Ia jal·angoniba. Emne paksachi, jakasichi. Jal·angko napchakram gita re·bagenchim ong·ode ian jakasichini. Ianoba bilongen gona nama ichibak. Ia chin skango dal·a dal·ako man·a. Iarangnikon first prize man·anga iani. Ia jolrangnikon first prize man·anga. Bera rike tariachim. Iarangoniba gona nama, bilongen nama ia bera rike tarigipao. Biap namen dal·a apala. Ro·aba ro·a. Grass carp dal·a iba, ia, ia, dakpile dal·a kuia, ia, ia, ne. Ia, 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 ia. Ia, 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 ne. Ia, ia, kg 5-rang ong·nokgen grass carp-de. Grass carp. Bachioksa grass carp dal·a ri·ojokchim. Ini common carp-rangsajok. Common carp ian cha·nade neng·taia ne. Indiba man·ani man·gakode ia changba mija mong ong·atgipaoba ia common carp-chin first man·anga. Cha·ode ga·sua, dal·aba dal·a, indiba cha·nade neng·a. Common carp-de na·song aro gimikan gogobarangde uia. Common carp-ni giminde. Indiba ian. Da·o indiba na·tok tonsa mancha watna gita am·enga. Kg 1, kg 2-rang dong·ai nok. Ian, ia, ia, ia. Na·tok gitcham ne iarangde ne. Ripengrang da·o na·tok gitalkode da·osa ra·baenga. Rama ong·kuengana. Memo Lake-na ian na·tok salbakba sokbajok. Baita quintal, baita kg ong·a nina an·ching. Na·tokrangara mai rokom, da·o nina ne. Na·tokde size nama namakon ra·baia. Iarangan na·tokde. Baita quintal ong·a an·ching ma·siaigen da·o tojokonon. De, watatjok. De. Kg 7. Kore, lai kore. Yang aya jol jol. Ian kg 7, kg 2, sao thoina pakat kha. Oi, enchim, oi, enchim, oi. এখানে ভালো। এখানে ভালো। Bano goma sano? Baita changan ong·enjok, uijajok. Chang. Kg 100 ba kg 200 ong·gen mangsade. De. De. Ian last water chok. Baita chang ong·achim an·ching nina da·o ne. Memo Lake-na na·tok watani video. Ripengrang, da·alde ian na·tok wata. Na·songna mesokatna gita am·enga. Da·al na·tok watani ja·mano baita kg gimik ong·achim. Ian da·al gari ge·sa, ge·gni aganatachim, indiba ge·sade maibakai sokbana gita man·jaha. Uni a·sel ge·sasan sokbaha, indigimin gari ge·sao ian kg 233 sokbaa. Degimingna da·o bangki dongenggipa bisong tonsarang watgen ine aganenga. Tonsa da·o re·baenggipa Sombar salo bisong quintal 6 ba quintal 7-rangko watdapgen ine mingna bisong tik ka·ataha. Ia rongjengchi ra·bakgipako gitchakgipakosa salbae donaia. Iade. Da·o Robibaro ra·bakgipakosa gimikko chandime mingna na·songna iani totalkoba aganataenok. Kg 7 ong·ahane iane, kg 7 da·al watatnanggipa. O, 6.5. Baita kg ong·a iara? Kg 4 atha mo. Kg 17 atha ong·ijok. Baita ong·a? Ianora baita kg donga? Kg 7 ma kg 6? Kg 6 atha. Baita kg? Kg 7. Na·tok sokbajok ian. To Memo Lake-na ra·batenga. Sokbajok. Gari ge·sani ian skanggipa da·al sokbagipani. Na·tokni size-de iarangan. Mesokat, mesokat, mesokat. Ada. Bojok, bachijok. Dal·a, dal·a sana. Dei, size tip top. Baita chang ong·a banang? Changchikking gapengahana. Iba aris, da·si a·bachengrangode ka·na gita man·ja. Tisa late ong·e. Ian 10-gipa ong·enjok. 10-gipako da·ode choatengaha. Kg 6 atha, kg 7, kg 7 dakemna changtako watatenga. 10-gipako pakatengjok. 7 kg. Choade ian kg 7 7 prak prak ong·ani mingna da·si togipakon mesokatengjok. Demna da·ode ian galona Hitachiona galona raksa mesokatenggen ne, ripengrang. Baita changgipa ba·nang? Baita changgipa ong·enga? Chang 20-gipa ong·engana. Ian kg 7 7. Dal·a haide. Kg 2 achar ong·gnok. Gari ge·sa sokbarapjok aro da·o. Ian gnigipa gari dal·a. Baita quintal ong·a, anga tang·o na·songna last-o aganataigen. Mesokat. Ia gari ge·sani na·tokde ia. Iaba dal·ahajok, kg 2, kg 2-ni. Gari ge·gnikon joljol galonjolaengjok. Iara. Da·alde bang·e ka·jaenga. Palao toani gimin. Baita toako amsoken ka·na. Memory bon·changpila inemina ka·na sikjaenga da·alde. Iaban. Da·o 52-giparang ong·a haide. Kg 7 7 dake. Na·tok watakoni re·bagiparang bang·a. Mandeba. De. Baita chang ba·nang? 77-gipa ong·enga da·o. Kg 7 7 mo ian? De. De. Chang 70, 80-rang gapaengjok, ine dongpaenga. Aro gari ge·saba dongpaenga. Chue, chue, chue. Nibra. Botboi. Dake gobo. 92-gipa ong·aijok. Chang 100 gapjok, ian automatic quintal 7 ong·aijok. Chanchia·bijok. Maina kg 7 7 prak toengajokona. De. Chang 95 gapinjok. Ian matchotatjok gari ge·sanide. Ko century gapjok. 101 gapahana ian chang 101-gipa. 101-gipako patenjok, kg 700 ong·a haide. Quintal 7 gapjok. Quintal 7, da·ode baita kg ong·a nirikainajok hai. Maina kg 7 7 toani gimin, chang 101 gapjok, automatic ian quintal 7 gapaijok, inemina uina gita man·aijok. Hey, aila, aila, aila re. Donga. 735. 735. Ian bon·chotgipa mo? Last. Da·alni na·tok watgipani ne, ripengrang, ia da·al gari ge·gni sokbagipani. Anga na·songna mesokatna skenga, kg 7 7 dake. Kg 7 7 dake toe, toaha da·alde. Dakemina, ia, baita chang ong·achim? Chang 124 ong·a mo. Chang 124 dakemina total-koba anga na·songna mesokatna skene, on·tisa. Total gimikko mesokatainok da·ode. Jawano mijao chingni skanggipa gari inona ra·bae watgipani kg-ara ian kg 233. Dakemina mijao Rongjengchi ra·anggipani gitchako ra·bamo inona watna gitan. Rongjengo watgipani gitchakgipani KG-ara ian KG 45 ong·a. Uni ja·mano ian gittamgipa da·al gari ge·gnini KG-ara 775 ne. Emina gimik ia da·o Memo Lake-o na·tok wata gimikni total-ara KG 1053 KG ong·a ne. Ian ton 1 KG 53. Ton 1 KG 53 ong·a ne ian. Ia, ian Memo Lake-ko anga na·songna mesokatenga. Ia list-koba. Emina da·alde anga iakode ia mangmangko mesokatenga, na·songna ia video-kode ianon dona sikenga. Nisoenggipa sakantikon mitela mo. Gona sikgiparangde re·babo aro bakko ra·epabo. Sakantikon welcome.